Hiăp ƀă. Tai ta. Ñu ai ñu tai ta. Bơni Adai, bơni ayŏng adơi ta, git yua ta, rơ̆ng mơ̆ng kơ ƀĭt. Bơni mĕ Lem, ama Lem, dua boh sang anŏ, sui thun dua blan yơh, dra anai rai anai, tơƀŭk ƀô̆ anai. 10 thun, 14 thun. Hmâo 20 thun. Pih mơ̆ng 2001, hai. Bơni Adai, kơ ta jua, ƀơ̆ng huă abih bang. Ƀơ̆ng lơi hrơi anai. Hrơi anai, hrơi tăp ui anai anai. Hrơi kơ klĕ pơ čar Mi yơh. Ƀĕt dŏ kơdih hă. Hăm lĕ gah biă mơ̆ lah. Anai, ayŏng tha ñu anai. Alah, kai čoh mơ̆n ih kra kơ kai anai. Ƀu brơi ƀơ̆ng. Brơi ƀơ̆ng. Brơi ƀơ̆ng. Brơi ƀơ̆ng anai, brơi ƀơ̆ng anai ta ƀă ta. Ba klĕ wơ̆t klĕ pơ Mi anai. Ơi, pơ anai. Breng. Ơi, anai. Anai kơlŏp anai. Anai nong. Tŭk đu kơt. Anai ê thê dih. Hiam kơ, čơ anai kơ. Pơ anai ĕp thep ih ta, pơ anai ĕp ih. Nah. Ha, kơ anai pơtăng. Bảo vệ. Nah, nah, nah. Lĕ, bơ anai, mơ̆ rơčuh dŏ anai. Hiu ngui gĕt anai, nal tuč yơh anai, lĕ pơ Mi yơh. USA. USA. Go home. Go back USA. Anai Harry, anai Tơtut, Simun. Harry Ara. Harry Ara. Harry Ara Uru. Uru, Uru Ara anai. Check in anai. Harry Ara Uru. Anai teh krŭt. Anai teh đĭ anai. Bơdam lah teh anai lah. Anai lah, anai tŏ lah anai. Tơ̆i ƀă, dơ̆ng ƀă tơ̆i. Hă? Dơ̆ng ƀă tơ̆i. Dơ̆ng anai ƀă tơ̆i. Dŏ anai plơi biă mơ̆n. Đĕ bên ngoài sai bên trong. Đĕ bên ngoài rước bên trong. Tŭk anai čăp anai. Tŭk lŏ anai, tŭk lŏ anai, čăp anai. Tŭk anŭn, tŭk čơ mơdŏk anai, kơ lĕ kơ blơi anai. Tŭk. Anai, anai. 5 prăk đĕč. 5 prăk anai. 5 hour, tơl pơla. 5 prăk, 5 minit mơ̆n. Anih lu đĭ đa, nao blơi thep pih ñu hlơi sa, hlơi sa, hlơi sa kơn. Hă ta thep mơ̆ng klon kruh pơ kŏ, mơ̆ng kŏ kruh pơ klon. Kơn đơ̆ng kuai, kuai tơbiă. Hă, kâo čăp hă, dŏ hiam, hiam, hiam yơh. Ok. Sa, dua, klâo. Mal lah, djơ̆ anŭn điện dih lah. Mal ơi. Kơ dih. Dŏ anăp ră kơ anai dih kơ. Dŏ anăp ră kơ anai dih. Nah, čăp, čăp, čăp yơh. Hmâo yơh. Pah. Mơi čăp kiăng yơh, mơi čăp anai. Gre, đŭng gre mă čăp rup. Gre mă čăp rup đơi, gre anai. Teh ñu anai, đĭ anai, bơdam. Đu ană ñu mơ̆n anai đa. Gơ̆p tơm ană ñu anai. Ui. Ui, ui. Ui. Family hă? Kơ anai kơ ŏp lĕ mă. Lu đơi yang tơguan ƀơi anai anai. Răng. Quay phim chụp rup, quay phim chụp rup yơh. Anai, teh, anai, teh čơ yang tha anai, anai. Ƀing yang ruă nuă anai, ƀing tha ma anai, đĭ teh anai ƀơi. Teh đin đôč, teh anai tơ. Hmâo sô, hmâo hơget ôh, kơ čuă ga nao, čuă ga nao đôč. Pă tơ̆ng rŭ anai, pă tơ̆ng. Hă? Check in yơh. Nao mă. Nao mă. Quay tơ anai, anai, anai check in anai, anai hŏ. Kơ quay phát trực tiếp tơ̆ng kơ. Check in yơh, 2 minutes đôč quay. Lu đơi rŏ. Ta tŏ ta hĕt ta anai.